Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a konin, vannoi thusoh dangdang ho, Thadou paova kiledoh ngailhahna nei kit tauhite. In sei ding chu hile, PDF ho le junta ho thu le, Jaminlun Sinsut USA a kalsonna thudol le, Moreh lampi thudol le, Thadou Inpi Manipur in All India Radio Imphal Thadou program chu sotjom ding toh agot neinau thu ahi. PDF ho le CDA ho tujingkah matah in akikapto uvin, Indian border Ukhrul gamgi chin lah ahi e, akimvel a khonai ho jong lungling lau tah in ana um uve akiti. Jaminlun World Biggest Art Competition Michigan a kalsonna a chun tutu hin top 100 lah a ahung jao thei in kipa um lheh e. Ahung kilhen dan chu hiti hi ahi e. District nga a kilhen ahin, district khat na artist 200 ho hisap ahin, chuho lah a chu top 20 in each district nga kilhen doh lah a chun ijao un ahi. Top 100 hung hi ahi. Jaminlun umna pen hi North District, voting hi chelha jing nalai ahi e. Tua hi final result hi 3rd October le akiphong ding ahitai. Mabana hung chal be ding ahin, nam mipi ten taona a nagel doh ute. Moreh mipi hetsah. Tulai tah hi Moreh Hospital SDH lampi akisem lai tah ahi jeh in, four wheeler ho hilang lampi a hi ihung thei lou diuvin ikihetsah uve. Tu hapta sung hi hilai lampi kah hi asem lai toh ahi jeh in, gari len hon lampel lang joh iche diuvin ikihetsah uve. All India Radio Imphal a Thadou program jom kitna dinga Thadou Inpi Manipur TIM in hetsahna nei. Achesa May 3, 2023 a pat gal le tol jeh a All India Radio Imphal a Thadou program kisuhai chu thah jom kitna dingin Thadou Inpi Manipur TIM in Manipur Government Chief Secretary, Director General All India Radio New Delhi chule Director AIR Imphal henga hetsahna le ngehna anei e. TIM in tunia thuphon abolna a chun, Thadou program hi minute 30 sung kimangcha ahi toh lhonin, Manipur sunga radio program a tribe pao 10 akibol ho lah a asao pen ahitai ati. Janhi September 25, 2025 nikho in Imphal khopi AIR official ho toh kihoukhomna akinei jin, hiche toh lhon chun Thadou unit hi chohing kit dingin kinoptona akinei tai ati. TIM chun AIR Imphal Thadou unit a staff 18 hon jong ahung lhung ding October nisim 15, 2025 nikho tengle Thadou program bol jom kitna ding chungchang kihoukhomna chule natoh ajom kitna diu anopnau phondohna a Thadou Inpi Manipur Vice President kimutopi diuvin hetsahna jong anei e. Hichan chu hi tulha Thinglhang News ngai u, muntina Vahsi Thingcham Channel News ngai jouse nabonchauvin mangpha.